come dey feel say person dey wipe me, dey wipe me. You know say na dream. I don eat, na I don chop well, I don eat belle full. He don put something for my food I dey eat. Just dey say something dey wipe me, dey do me, dey do, dey sweet me, my body dey do me, tanana, tanana, tanana. As I just dey open my eye, dey do me like say na dream. I dey see my son, I dey see the father, I dey see. I say this, as I open my eye well, I notice say na this boy. Jesus! Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Prince Ubi. Well, it's time side me is a young man, young guy wey don see fire, wey don see pepper. So I see this young man standing here, he has a very serious complaint today. He don dey contact me for some while, say he need my help. He want make I follow am go beg him mother. Say he no just understand. Say for some while now, things no dey work out for am. Na make him come, say make we help am. Abeg. I no wan talk much. I no be the person to talk for am. Make him explain to una so una go understand the whole matter. My man, abeg, explain to audience wetin dey sup here. Okay, good afternoon. Wetin carry me come here? Normal, I be student. I don graduate for like 2 years now. I dey into tech and other stuff. I study computer, so now I dey use dey survive. Normal, I dey get am clear for the work. Everything dey work out for me o. But ever since my mama pursue me comot for house, things just dey hard for me like this. Even 5 naira sef, I no even dey see for the work again. Nothing dey work for me. I no dey prosper. Me, I come dey feel say my mama don go swear for me. Na make me come here, say make you help me come beg am. You feel say your mama don go swear for you? Yes. Wetin you do your mama wey your mama go swear for you? Na so mama dey take dey swear for children? I no do anything o. She just pursue me comot for house. Ever since that day she pursue me comot for house, things no dey work out for you. Na even pursue she pursue you. Yes. You sure say you be good boy? And I be good boy. You no dey do your mama anything, now she go pursue you. Na make me waka come meet you, say make you help me beg am. Because me, I no know wetin I do like say, the way poverty don knack me out there. Na make me come meet you so, abeg. I no fit bear am again. So when you dey struggle, you dey struggle like other of your mates, nothing dey work out. Nothing, nothing. And you be tech guru, you sabi this tech work. Computer genius na even be sef. All this tech, anything tech, anything I sabi am. So you don, as a tech guru, you don try to find work, so you no see work. Wey say poverty dey knack you. I don find sef o, you know, we dey many like say they go pick people, they no go pick me. Even though na only me come sef, they go tell me say work no dey available. Different, different excuse na they give for me. The thing don tire me sef. So kind time they don give me hope say sit down small, na so I go dey the place o till they close. Na only me dey there sef. Na only me be the only person dey find work for there sef. They no still give me. Sha, this one serious o, God. Wetin you really do your mother wey go make her come vex like this, wey she go come curse you, eh? Say, man, me no do anything. Na make me say make you even call her for me, say make you help me beg. No be like say tomorrow when we go, when I come call your mother come now, she come find out say one thing, one thing, I go vex for you o. Na I no know why una two dey lie o. Shey, me no lie for you. I no lie for you. Na make I say make you come call her for me, help me beg am. Because to me, for me to go beg her, I dey fear like this. I no know if she go even accept my begging. Say make we come, make you follow me, make we join to beg her, abeg. She no gree for me, na only me go beg am. Well, no problem. We don hear you. Wetin go happen? Say you go give me your mom's number. No wahala. I'll try call her. So how long you don comot from house? E don tey for like a year now. A year now? You no dey hear from your mother? I no dey hear. I dey call her, she no dey pick my call. Dey miss my call. She dey block my number now like this. Ah, wetin go happen? Say you go give me, I go try to call her, make we see. No wahala. I just hope she go hear our this thing, she go gree come out. Eh? No wahala. So guys, you have heard everything. I just pray say the mama come out, make we for fit talk to her, hear her side of the story. Then we go know whether this guy do her something, because mama no go fit just curse person. I never hear wey mama dey lay curse on pikin without pikin do bad thing. Well, I no wan talk much. Make we no prolong the matter. Just stay tuned and watch the end. And don't forget to drop your comment and share this video. Thank you. Okay, guys, finally, I don call the mother. Tell her say I get package for her. Say the guy tell me say the mother dey sell store. So I tell her say I bring rice bag for her. Say I be delivery man. So she say she dey come, say make I wait her. Say who dey, she dey ask many questions, who send am come. I just gats convince her, say make she come out. So my guy, wetin go happen? Say I no tell her say e dey around. Just go hide for there first. Go hide. Oh. Yeah, oga. Once. Good day. Good day. How na? Fine, I don dey wait you since now. Where the rice thing dem? I dey come, make I bring am come. First, I wan give you. Okay. You pass, abeg, I dey do something before. See the reason. Oh, but Mama, na Sunday be this. No be Sunday be this. Come on, get out from here, get out. Abeg, na your boy, no vex for me. Mama, na him be the rice and beans and the tomato and the groundnut oil wey you carry come give me. Mama, no vex for me. Sunday, wetin happen now? Come on, just shift, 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 shift. No, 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 no. Shift, shift. I'll slap you. Mama, take am easy, abeg. Mama, take am easy, abeg. Mama, take am easy, abeg. Mama, wetin happen? If no be one thing, I for give you the sister. Mama, wait, wait, wait first, wait. Come, come, come. This how your mother dey vex. Wait first. Pass here. I no wan see this boy. Wetin do your mother? She dey vex like this. Pass like this first. Pass like this. I no wan set my eye on this boy. Mama, wetin happen? I no be your pikin be this. God forbid, no my pikin. Abeg, abeg, abeg. No, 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 no touch me. Mama, wait. Pass here, pass here. No dey touch me, no dey touch me. Pass here. Your mother dey vex like. Wetin you do this? Wetin you do your mother now? Shema, the story sef long well well. Na because of this thing now you call me come here. Na be the rice and beans and tomato wey I wan buy from you. Eh? Mama, wait first. Shift, shift, dey smell, shift. Ah, your pikin dey smell. Mama, beg na. Mama, wait. No touch me o. Mama, wait na. No, I will use my slippers. No touch me o. Mama, come first. Mama, come. Shift na. Oya, shift first, shift first, shift first, shift first. Shift, wait first, wait first. Mama, wait. You wan do me again for public? Ah, Jesus. Wetin you do your mother? She dey vex like this na. Mama, wetin happen na? Your pikin. He no tell you wetin he do. Abeg you. I go slap you. Wait first. Stay there first. Stay there. You this one your mother. No touch me. Why? Wetin dey happen na? Why una dey lie? This boy dey use jazz. If he touch me now, maybe he go wipe me again for public o. Whether na public wipe he go do me, I no know. Shift. No near me. Mama, I go slap you. No near me o. Wait first. Mama, wetin happen? Make I get you. Wetin happen? He no tell you wetin happen before you come. Shift, e dey smell. Stay this side first na. You sure dey come dey make your mother dey shout like this na? Shift, shift, shift. Shift that side. Make I follow your mother talk. If you wan kneel down, kneel down there for yourself. Just kneel down there for yourself. Mama, wait first. Mama, come. Mama, come. Your pikin come tell me say he don comot for house for 1 year. If na maybe say 10 years, e no even concern me. Anyhow, he go suffer. Why things go go well? Abeg na, no. Why things go go well? Abeg na, I kneel down for you. Shift. I go say, I go slap you, no dey hear. Mama, wait na. Mama, na your son na. Mama, na your son. He no tell you wetin he do. Wait, he no tell you wetin he do. Mama, wetin happen? Wetin happen? Okay, let me tell you. This stupid boy, wey him father don die since, na me dey cater, dey sell store, dey put things. Say make this boy go school. This boy don go school. One day when he come back for afternoon, I dey very tired. As I come back from shop, all my body dey pain me. I tell this idiot say make him go cook Indomie for me. Make we just manage eat, sleep. I no know wetin this boy put for the Indomie. As I eat this Indomie finish, I just sleep off. When I sleep, I just do something. My body dey sweet me, dey sweet me inside, dey sweet me, dey sweet me. Ah, e just be like say person dey wipe me, dey wipe me. The thing dey sweet me. I dey remember. I come dey see whether na my husband o, whether na this boy. As I open my eye, na this boy face na I dey see. E just be like say na dream. Man, no be that kind thing na be. Shut up your mouth! Wait first, shut up your mouth. Shut up your mouth! Shut up your mouth! You no go allow your mother talk. I will shout you. Mama, wait, wait, shut up your mouth. No wan hear your voice. When you come meet me, you no fit talk. If they even dey smell, they irritate me. Shift, shift, shift. I no wan near am. I no wan near am. I no wan near am. Make, dey where you dey. Dey where you dey first. Mama, calm down, explain. As e dey, I dey vex. If say na this nonsense na be bag and rice wey you bring for my phone, no come here. Mama, so wait, wait. Shut up your mouth. So shut up. As this boy dey, I come dey feel say person dey wipe me, dey wipe me. You know say na dream. I don eat, na I don chop well, I don eat belle full. He don put something for my food I dey eat. Just dey say something dey wipe me, dey do me, dey do, dey sweet me, my body dey do me, tanana, tanana, tanana. As I just dey open my eye, dey do me like say na dream. I dey see my son, I dey see the father, I dey see. I say this, as I open my eye well, I notice say na this boy. Jesus. I notice say na this Jesus, Sunday. Sunday. No be that kind. My Na him put something for Wait first, make I ask you. You go hear from. You sure say e dey normal? My explain myself, no my fault. I dey ask you if na your pikin, wetin you go do am? Shey na no my fault. If na your pikin, wetin you go do am? Question first. Mama, wait first, abeg. Mama, calm down, abeg. Mama, calm down. Mama, calm down. If na your pikin, wetin you go do am? Mama, beg. Wait first. Wait first. Wait first. Wait, shut up first. Shut up. Mama, wait first. Nothing go good for am, eh. Mama, wait. As I don talk, I don talk am. Him dey deny say no be wetin. You wait first. You wipe your mother or you no wipe her? I wipe am, eh. You wipe your mother? Okay. Chairman, no be my. Hey, Jesus, wetin dey happen here now? Wetin dey happen? No be say na my own mindset. Wetin this world don turn to now? Chairman, you go gree, you listen to me. Wait first, you get mind. You go wipe your mother. Chairman, wait, na my explain for you. Okay, yeah, wetin be this? You say dem even dey talk with mind, they still dey get confidence, dey talk. You get mind. Just match you drop for here now. Sorry, na me tell me come beg am, na my explain. So abeg na, abeg na, abeg. Wetin happen? See, before I see, before I graduate for school, before we do clearance, no, I be join one cult like that before. They come talk say, come hear wetin your pikin dey talk. Come hear wetin your pikin dey talk. Mama, listen na, listen, make you hear my own part of story. Dem come talk say before I fit comot for the cult, say I gats do one last task. And if I no do the task, say I go die. Na I come talk say, yeah, okay, wetin be the task dem want make I do? Dem come talk say, go school na cult him go Dem come talk say I gats wipe my mother two times with evidence. Oga no tell you. Wait, with evidence. With evidence, make I explain the matter, make I explain the story. Me, I come dey tell dem say I no fit do that kind thing. Dem come talk say make I choose, say either make I do am or make I die. He say, Wala make you do am or you kpai. Say na do or die matter. Oya, na I come talk say no wahala. I come Mama, wait first. Listen, wait, listen wetin your pikin dey talk. Make we hear this thing. I come go house. When I go house, she come talk say make I prepare something for her. Na I come go kitchen, come prepare Indomie, come put substance inside her food wey she go chop. As she come chop am, na she come go bed. I come hide my phone for room. Take video am, make e dey as proof. Make dem know say I really do the thing. Hey, God, God, wetin dey happen now? Wetin, hey, Jesus. No, nothing dey happen. No, na you tell me say wetin make I for sure. No, ma, wait first now. I never explain. You wait, Mama, wait first. I no kill am. Wait first. I no carry machete. Wait first. No, my fault now. Wait. Sunday, you do wetin? You hide camera. I hide camera. No, dem talk say dem need proof now. I don't want to believe me say I do that kind thing. So you come hide camera for somewhere, dey wipe your mother. When I, the first one, e work out successful, no man. Na the second one, you see, I wan call, she come tell me say make I do cook for her, say she dey hungry. I come cook, I come put another, as I dey put the substance for the food, na she take catch me. Chey, Jesus! Now as I open my eye, inside dey sleep. No, my Mama, Mama, make I pass here, pass here, pass here, pass here. Pass here, I go slap you now. I go slap you. I no need to slap you. Waka. Beg her now, beg now. Help me beg wetin? No join me beg her now. Na me come see me beg her. Which kind of stupid boy you be? I no go no. Beg her. Come on, abeg. Pass here, pass here. No come near here again. No come near here. No join me beg her. I no go shop. I go slap you. I go slap you. I go slap you. Help me beg her, come slap me. Mama, come first. Mama, get rice and beans for me. Why I wan buy? You go stay that side. I come see me. You go stay there. Shema, beg now. Mama, wait first. Mama, wait. Me dance, dey beg am. No be say you come slap me. God punish you. Shema. God punish you. Shema na. Follow you down dey beg am. Abeg, I come beg o. For this kind shameful thing wey you do, make I follow you down dey beg am. If I like am, I come dey beg am. Why go? Why things go? Good na. See wetin you go do. Based on the thing wey I don dey face well well, e don pass my power like. Mama, wait first. Mama, wait. I dey wait na, wait, wait, I dey wait, I dey comot. No be wait, I dey wait. Mama, wait, wait. I dey wait na. Mama, na. I know as you dey feel. Mama, wait, Mama, wait, Mama, wait. The thing dey make me. I dey wait. Mama, Sunday, stay that side. Make you no near me o. Sunday, stay there. Sunday, stay there. If you want make I help you beg. Eh, abeg, abeg. Oya, calm down. Make I follow your mother talk. Jesus, oh boy, the thing I just hear weak me. Well, Shema, no my fault here. I no be the same. Mama, wait, Mama, you wey dem send go school, you go school. Go join cult. Na force dem force me join, no be my fault. No, na force dem force me join. Chai, Jesus, God, I wan do this kind thing. Wiping school. Jesus, wetin dey happen now? Wiping school na im go. Na force dem force me join the cult, Shema. It doesn't mean my fault now. Na task dem say make I do, do or die. Okay, if I do one, I come die. I no fit die now. Wey you say person just graduate for school, I suppose go find one or two things do. I graduate now, like say all the school I go, I just So the first one wey you go do now, you carry the video go show your. Your mother go happy. Your own na wipe. Na the two video I go show them now. The first video, this one is the second video. Second video, second video I wan do. Mama, mama, wait first. Mama, calm down now. No Na wetin dey teach am for school. Wipe. Mama, calm down. To wipe your mother. If I no do, I go die now. You wan make she call the mourn na only something. Yes na, na do or die thing na. Hi God, Jesus. You just see am, so no my fault. All my effort, the way you dey talk now sef, you no dey remorseful. Na to wipe. You no dey remorseful at all. Na make you just my need say na beg, na beg. Na to just dey on. I no wan see this boy again. You no dey show say you dey remorseful. I no wan see this boy again. Mama, don hear me. Wait first. Mama, wetin go happen? Mama, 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 wetin na? Mama, calm down. I wan go sell something for shop. People dey wait for me. You say you get rice and beans. I no blame my mother as she dey vex like this. Me sef no blame. I no blame her as she dey vex like this because me sef I go vex. Shema, me sef. You wipe your mother finish, no be say you just wipe, you still do video. Which kind Shema, no my fault na. Me sef, only no fit do that kind thing. Oga, wan go eh. I dey waste my time, I wan go. He say no be say na him. I come go school, school I go. I tell am say I go, I send am school make him go cult. Say na him cult people na. I send am school make him go join cult. You no fit answer am. Dem send am school make him go join cult. He say dem force am. Dem force am. If you know, but since you don tell your mother this kind thing, all the people wey dey school dey na since wey dem this thing, you tell your mother. I no fit carry go tell her this kind thing now. If I tell her, she go vex for me say I join cult now. All my effort, all my sufferness, all the thing wey I dey do. Stand up, make we pass corner, make we go talk this thing first. Stand up, stand up. Mama, make we pass corner, make we go talk this thing. Pass corner, make we pass corner. Job I go go, everything.